Tere kõigile! Minu nimi on Maris Tammet. Olen enesearmastuse ja õnneliku elu coach, mentor, teejuht. Kes siis veel väga palju minust ei tea, siis ma olen 27-aastane noor naine, kes on tulnud üle enesevihkamisest enesearmastusse. Ja see teekond on olnud päris võimas, mille tulemusel, et ma selle teekonna läbi olen teinud, on saanud minust siis coach, mentor, teejuht, kus ma olen siis läbi teinud nii palju erinevaid tehnikaid, praktikaid, loonud ise siis erinevaid tehnikaid, praktikaid, et kuidas jõuda siis enesevihkamisest enesearmastusse. See ei tähenda seda, et inimene peab olema enesevihkamises, et jõuda enesearmastuseni, aga pigem see ongi see, et on võimalik tulla isegi selles punktis, kus sa vihkad täiesti ennast, on võimalus tulla enesearmastusse üle. Ja miks on oluline enesearmastus meie elus, on see, et mida rohkem me armastame iseennast, seda rohkem me pakume iseendale kõike seda, mida me päriselt tahame. See kõlab nagu huvitavalt, oota, mis mõttes, nagu mis asja, ma ei saa aru, on ju. Jah, väga paljud inimesed ei saagi aru sõnast, mida tähendab enesearmastus. Miks see on oluline? Ja selleks olen mina siin. Miks on oluline enesearmastus? Enesearmastus on oluline selleks, et sa saaksid oma elus absoluutselt kõike seda, mida sa soovid. Absoluutselt vahet ei ole siis, mis see ka ei oleks, näiteks kas see on karjääri osas, et sa tahad oma või mingit head karjääri ajada, suurepärast töökohta, suurepäraseid töökaaslasi, kaasa arvatud siis, kellel on oma ettevõte, et sinu ettevõte läheks hästi, sinu ettevõte toimiks, sinu ettevõte üldse saaks reaalsuseks. Ja see on ainult karjääriga seotud, on ju. Aga tegelikult samamoodi, et sinu kõik suhted, vahet ei ole siis romantilised või siis sõprussuhted või perekonnasuhted, oleksid suurepärased. Et su elus oleks võimas, siis muinasjutuline armastus, su elus oleksid imelised suhted oma perekonnaliikmetega, sul oleks olemas suurepärased sõprussuhted, samamoodi koostööpartnerid. See kõik on ka seotud enesearmastusega. Mis on veel enesearmastusega seotud, mida mõjutab siis enesearmastus meis? On samamoodi meie siis tervis. Meie tervis on sõna otseses mõttes seotud enesearmastusega. Kui tihti oled oma elus kogenud, et sul on näiteks migreenihood, meeletud peavalud, siit tagant on kõik pinges, stressis, valus, lihased valutavad, on mingid kõhukrambid, kõhuvalud või siis näiteks ongi kehakaaluga on probleemid, et kas on liiga palju seda kehakaalu või on liiga vähe seda kehakaalu. See on kõik seotud enesearmastusega. Samamoodi see, kas sul on energiat või sul ei ole energiat, kas sa jaksad teha asju või ei jaksa teha asju. Ja tervise puhul tegelikult siin jah, tulevad arstid, kes väidavad teist juttu ja inimesed üleüldse võivad muga vastuollu minna selles osas, aga mina räägin sellest omast kogemusest, omast teadmisest. Oma elu siis reaalsusest. Et mis on minu elus toimunud. Ja sellega seoses siis kaasa arvatud näiteks vähk on seotud ka enesearmastusega, kaasa arvatud igasugused vigastused on seotud enesearmastusega, et näiteks kui sa oled vigastuse saanud, miks sa selle vigastuse said, kuidas sellest terveneda, miks see ei tervene või miks see ei parane, miks see annab sulle tunda. See on kõik seotud enesearmastusega. Ja ühesõnaga, absoluutselt kõik meie elus on seotud enesearmastusega. Ja suhete mõistes, kui me ootame imelist suhet oma elus,
Inimesed, kes hoolitseb su eest, on ideaalne partner, on ideaalne sõber, partner ja kõike muud, on ju. Et ja miks me seda ei ole saanud? Või miks me arvame, et me oleme seda saanud, aga ikkagi see ei toimi? See on mõjutatud enesearmastusest, sest see ideaalne partner, keda sa oma ellu soovid, et kes oleks sinu vastu hell, armastav, toetav, julgustav ja kõike muud, on ju, mis selles pikas nimekirjas meie kõigi jaoks on loodud, siis seda inimest ei tule kas su ellu enne või need omadused ei ole siis sinu kaaslasel enne, kui sa pakud iseendale kõike seda. Ühesõnaga, see inimene, keda sa otsid oma kaaslaseks, seda imelist, fantastilist, kas siis kellel siis on prints valgel hobusel, kellel on siis see printsess. Kõik need omadused, mida me otsime sellelt teiselt inimeselt, et ta oleks hoolitsev, toetav, kiitev, armastav, suurepärane siis isa, ema, sõltub rollidest, on ju. Kõik see on seotud siis sellest, et meie peaks olema kõigepealt iseendale seesama inimene, kes armastab meid, kes toetab meid, kes hoolitseb meie eest, kes siis alati panustab meisse, hellitab meid, pakub meile absoluutselt seda kõike, mida me tahame ja ootame ja soovime. Ja see ongi enesearmastus. Kui me anname iseendale kõike seda, mida me päriselt vajame, selle all siis kuulub ka kõik see, et kui ma vajan puhkust, ma võtan selle puhkuse, annan endale seda puhkust. Okei, võib-olla tõesti ma ei saa 3 nädalat puhkust endale anda, aga ma leian võimaluse selle 3 nädala jooksul kas või, et iga päev ma võtan õhtud vabaks või ma võtan mingi tund aega päevast, et see on vaba. See on minu jaoks puhkepaus, puhkamine. Samamoodi see, et ma kiidan ennast, ma olen nii tubli, et ma praegu teen seda webinari siin teie ees, on ju. Ma olen nii uhke enda üle, ma olen mega tubli, nagu super, kuidas on võimalik, et kõik siuksed asjad, et sa kiidad ennast, on ju. Samamoodi ma olen loonud ettevõtte, mu ettevõte on olnud natuke üle aasta vana. 2 aastat tagasi ma ei oleks seda ette osanud kujutadagi, et mul on selline ettevõte, ma tegelen selliste asjadega, ma esinen nii vabalt, tehes mingit webinari või osalen kuskil vestlussaadetes või mingid siuksed asjad, et ma olen loonud mingid kursused, coaching'u programmid, et membership'i. 2 aastat tagasi ma ei oleks seda ette osanud kujutadagi. Päris sellisel kujul, et midagi nagu juba sellel hetkel oli, aga see oli nii minu jaoks siis nii tahaplaanile jäänud, et see oli nagu mu üks unistus või sihuke südamesoov, aga ma kogu aeg surusin seda alla, et ma ei ole veel valmis. Ma ei ole veel piisav selle jaoks. Ma ei ole veel võimeline. Mul ei ole vastavat tehnikat või vastavat õpetust või mis iganes need laused olid. Aga tead, mis? Siit tuleb samamoodi see enesearmastuse teema, et tuleb nagu pakkuda endale seda. Uskuda iseendasse, et ma olen võimeline seda tegema, pakkuma endale seda tuge, seda toetust, et sa oled ülitubli, sa oled juba nii kaugele jõudnud. Sul on ainult üks samm veel. Ja hoolimata kõigest selle eest, mida ma iseendale siis tollel hetkel võisin rääkida, et ma veel ei ole piisav, ma ei ole veel valmis, kes olen mina selle jaoks, on ju. Aga see jääb ka kõik enesearmastuse taha.
sest ma ei olnud seda valmis tegema enne, kui ma veel rohkem siis hakkasin iseennast armastama ja mõistma, et ma olen juba praegu piisav. Ma olen juba praegu piisav. Jah, ma saan alati areneda ja õppida ja kasvada ja kõike seda. Ma saan seda elu lõpuni teha. Ja ma teengi seda. Aga see ei tähenda seda, et ma ei peaks elama juba praegu nagu oma unistuste elu. Et ma elan elu, ma teengi neid samme, aga ma juba teen neid ja ma olen üliuhke enda üle, et ma olen jõudnud nii kaugele. Aga kui mul puudub see enesearmastus enda vastu, siis ma ei oska olla iseenda vastu see toetav, julgustav ja kiitev siis kaaslane. Noh, samamoodi armastav ja kõike muud on ju, et hästi hellitav ja et ma võtangi puhkuse, kui mul vaja on. Ja samamoodi, et kui mul lähebki halvasti, siis on see, et ma ei kritiseeri ennast, et sa tegid nii halvasti, vaid hoopis ma vaatan ja mõtlen, kuidas ma saan paremini, et järgmine kord ma ei teeks sama, siis ei tekiks sama olukord, et kuidas ma saan kasvada ja areneda. Ja ütlen iseendale, ei ole hullu, järgmine kord me saame alati paremini teha ja meie õppetund, mis me sellest katsest saime, viib meid palju kaugemale kui see, et me teeme 10 korda teeme ühte ja sama asja ja siis 11. korral midagi juhtub ja alles siis on mul võimalus õppida sellest. Palju kergem on õppida kohe alguses ja minna edasi kui see, et sa teed seda mingi 20 korda ja siis alles õpid. Aga ei ole hullu, et ka vahepeal on vaja teha 20 korda, et õppida, sest mina ju enesevihkamise ja enesearmastuse olukorras tegin samamoodi, et kuidas ma jõudsin enesevihkamisse ma tegelikult jõudsingi sellega, et ma ei tahtnud õppida nendest elu õppetundidest ja ma ei osanud näha. Ma ei osanud pakkuda endale seda hoolitsemist, siis toetust, armastust, hellitust, absoluutselt kõike seda, mida ma vajasin. Ma ei osanud seda pakkuda ja kuna ma sain siis lapseeas mõista, et ma ei ole oluline, ma ei ole väärtuslik, on ju, et siis see oli omavahel seotud. Aga nende aastate jooksul, kus see enesevihkamine tekkis, see enesevihkamine tegelikult tekkiski sellest, et mul oli tõrge enda sees, et ma ei väärtustanud ennast, ma ei armastanud ennast ja see viis mind iseendaga konflikti. Sest ma ei pakkunud endale absoluutselt mitte midagi. Ma andsin kõike seda väljapoole, kõigile teistele inimestele pakkusid sa meeletut armastust, jooksid nagu põhimõtteliselt absoluutselt kõik kukkus, kui teine inimene helistas või et mul on abi vaja. Vahet ei olnud, mida sa tegid või ei teinud, see oli kama kaks. Kui kellelgi oli vaja, siis Maris oli seal. Aga ma ei teinud seda kunagi endale. Ma ei osanud aru saada, et tegelikkuses mul oli vaja seda endale. Visata kõik käest ja tegeleda iseendaga. Pakkuda iseendale seda imelist armastust, mis minu sees tegelikult oli olemas, mida ma andsin kõigile teistele ja otsisin paaniliselt väljaspoolt, sest ma ei osanud iseendale nagu ennast armastada. Ja sellega seoses siis kuna see konflikt ja see olukord minu sees läks nii paigast ära, tasakaalust välja, sest ma lõpuks ohverdasin iseennast teiste heaolu nimel ja ma sattusin ohvri rolli, mis siis aitas väga palju kaasa sellele enesevihkamisele. Ja
kõik siis depressioon ja kõik sellega seotud, mis sealt tekkis, oli kõik seotud sellega, et ma ei osanud iseennast armastada. Ma ei osanud olla iseendale imeline kaaslane. See imeline kaaslane, keda me otsime kogu aeg väljaspoolt. Tegelikult alguses on meil vaja olla see imeline kaaslane iseendale. Olla see toetav, armastav, kiitev, julgustav, hoolitsev, hellitav, imeline kaaslane, kes muudab iga päeva imeliseks sinu elus. Meil on vaja olla iseendale see kaaslane ja miks? Sest me elame iseendaga elu lõpuni. Mitte keegi teine ei ole meiega siis elu lõpuni koos ja iga sekund ei ole meiega koos. Ainult meie oleme iseendaga elu lõpuni koos. Ja selleks, et see oleks imeline, siis siin ongi vaja aru saada, et meie saame olla iseendale see imeline kaaslane. Ja kui me oleme iseendale see imeline kaaslane, sealt tekibki see enesearmastus, kus sa õpid iseennast armastama. Ma annan teile ühe ülesande, mida saate siis läbi teha. Ja te võite seda teha siis nüüd ja praegu. Hiljem saate jätkata, aga alustada saate praegu. Olge head, leidke mulle paber ja pliiats. Ma annan teile aega. Loodan, et te olete üles leidnud siis paberi ja pliiatsi enda jaoks. Palun nüüd kirjutage ülesse sellele siis paberile, milline on sinu meelest sinu jaoks imeline kaaslane. Mis teeb või milline siis on sinu südame soov, et sinu siis kaaslane oleks? Et oleks hellitav, toetav, julgustav, võib-olla tark, siis hästi armastav, võib-olla kaitsutav. Pane need kõik kirja, mis sul tuleb. Igal inimesel on seal väga palju erinevaid asju, et mis seal, mingid osa on nagu siis sama, aga väga paljudel on nagu erinevaid asju. Ei ole vaja hakata otseselt välimust kirja panema, vaid just igasugused siuksed omadused ja iseloomuomadused siis. Et milline ta on just omaduste poolest. Ma annan sulle natuke aega. Nüüd ürita vähemalt siuke 7 kirja saada. Kui tuleb rohkem, on hea. Nii, ma vaatan, et see on paljudel on hakanud valmis saama. 7 tükki kirja saanud. Seda nimekirja peale seda webinari, ole hea, jätka, täiusta seda, pane kirja kõik, mis üles tuleb. Ja siis, kui sa oled selle nimekirja ilusti lõpuni saanud,
siis palun paku iseendale seda imelist kaaslast. Ole iseendale see imeline kaaslane, keda sa ootad. Ja miks see hea on, kui sa oled iseendale siis see imeline kaaslane? Et sa pakudki seda armastust, toetust, hellitust ja hoolitsust ja kiitust ja julgustust ja kõike muud, siis sellega sa õpid iseennast armastama rohkem. Ja lisaks, mis on boonus sellele kõigele, on see, et kui sa iseendale pakud seda imelist kaaslast, sa oled iseendale see imeline kaaslane, keda sa nii väga tahad, siis sa kas siis leiad endale ka päriselt sellise imelise kaaslase, kes pakub sulle samamoodi seda kõike. Sest ta peegeldab sulle seda, mida sa iseendale pakud. Sa tõmbad endale siis ellu sellist inimest, kes on võimeline sulle pakkuma sellist asja. Juba sellepärast, et sa ise oled valmis seda ka päriselt vastu võtma. Sest sa ju annad seda iseendale, sa võtad seda iseendalt vastu ja sul ei ole puudus sellele, aga teine inimene saab sulle seda veel täita ja sa saad anda talle samamoodi vastu. Ja see nagu rakendub siis igasse eluvaldkonda. Et suhete osas, et kui sa oled iseendale imeline kaaslane, on ju, siis su ellu kas siis tuleb see imeline kaaslane või siis kui sul on juba kaaslane, siis on võimalus, et see kaaslane hakkab samamoodi pakkuma sulle seda, mida sa päriselt oled talt kogu aeg tahtnud, aga ta ei ole suutnud seda sulle pakkuda. Juba sellepärast, et sa ei olnud valmis seda vastu võtma, sest sa ei olnud seda iseendale nagu võimeline pakkuma ja iseendalt vastu võtma. Ehk siis on väga raske seda kellegi teiselt vastu võtta, kui sa ei ole iseendas valmis seda vastu võtma. Samamoodi see armastus, on ju. Väga keeruline on teiselt inimeselt võtta vastu armastust, kui sul puudub enesearmastus. Sest sa ei tunne, et sa vääriksid seda armastust teise inimese käest. Sa ei tunne, et sa oled piisav selleks armastuseks, selleks siis väärtuseks, selleks imeliseks inimeseks, kaaslaseks, et sa ei vääri teda. Ja see tulebki sellest, et sa ei oska iseennast väärtustada, iseennast armastada ja tänu sellele on väljaspoolt inimeste armastus, mida me nagu meeletult otsime tegelikult, mis tulebki sellest, et meie sees on enesearmastus puudulik, ehk siis meie sees on tühi koht, mida me üritame täita väljaspoolt saadavate inimeste käest. Et palun armasta mind ja nii edasi, on ju. Sellest tekivad ka hästi paljud need klammerdumised, need sõltuvused inimeste puhul, et inimesed jäävad sõltuma teistest inimestest, klammerduvad nende puhul. Miks hakatakse ennast ohverdama meeletult? Täpselt sama efekt, kuna me üritame täita enda sees seda tühimikku väljaspoolt. Aga meie sees on võimalus täita kogu tühimik meie enda poolt. Meil on võimalus, kui me paaniliselt otsime seda armastust nagu väljaspoolt, on ju, suhteid, asju, et ma tahan endale imelist kaaslast ja kõik see. Otsime seda väljaspoolt, ehk siis me üritame täita väljaspoolt teiste inimestega oma tühimikku. Miks üldjuhul need suhted ei toimi või suhetes tekivad meeletud tülid? Ma ei räägi kohe alguses, sest kohe alguses on see turtelduvide sihuke vahva hetk, kus kõik on ilus ja tore ja roosa ja prillid ees, on ju. Aga hiljem. Miks tekivad meeletud konfliktid, probleemid, tülid täiesti tühiste asjade pärast? Kas või sellest, et sokid on põrandal.
Miks need tekivad? Need tekivadki sellest, et see teine inimene ei suuda täita seda tühimikku sinu enda sees. Ja kuna ta ei suuda seda täita, siis tekib see veel suurem klammerdumine ja siis sõltuvus, et ta annaks mulle veel ja veel ja veel. Ja samamoodi tekib sinu enda sees see konflikt, et midagi on valesti, ta ei oska, ta ei anna mulle seda, mida ma tahan. Ja siis me hakkame igat pisiasja norima, ette heitma selle inimese käest. Näe, sa teed asju niimoodi, see on valesti, kuidas tehakse. Aga üldjuhul absoluutselt kõik asjad, mis me ette heidame teiste puhul, kipuvad mingil määral olema siis meie sees mingi asi. Kui meid häirib, et keegi teeb midagi niimoodi, siis ei tasuks näidata näpuga teisele inimese pihta, vaid vaadata enda sisse, miks see meid häirib, mis selle taga on. Võtame siis ehtsa näite. Kas või see, et mind häirib, et need sokid on maas. Pead ütlema ausalt. Mitte kunagi ei ole asi olnud nendes sokkides, vaid alati asi on olnud nendes sokkides palju enamas. Aga me ei taha seda endale tunnistada, me ei taha seda näha, me ei taha sellega tegeleda. Mis on päriselt nendes sokkide taga? Miks need sokid meid häirivad nii palju? Miks on üldjuhul, et pisikestest asjadest saavad suhtes suured tülid? Alustatakse nendest sokkidest ja lõpetatakse siis meeletute, ma ei tea, tsunamidega. Ehk siis, kus lõpuks võidaksegi minna täiesti tülli, sellepärast et see tüli on läinud järjest suuremaks ja tuuakse absoluutselt kõik asjad, mis on olnud siis suhtes probleemiks, tuuakse need kõik välja. Sina ütlesid seda, sina tegid seda. Jah, mehed räägivad, et naised teevad seda, et naistel on pikk nimekiri kõigest sellest, mida mehed on valesti teinud. See on tegelikkuses, on see mõlema puhul. Ka mehed teevad seda, lihtsalt mehed ei oska seda näha nii hästi. Aga mehed oskavad seda kasutada, seda taktikat veel hullemini kui naised. Naised tulevadki põhimõtteliselt punktidega, et näe, see teema, see teema, see teema, see teema, on ju. Aga mehed oskavad seda väga hästi, siis, kuidas ma ütlen, siis väga sujuvalt panna seda lihtsalt jutu sisse. Väga sujuv. Ma võin tuua näite, et minu üks siis eksidest kasutas väga tihti seda taktikat, et ta heitis mulle kõike seda ette, mis siis tema enda sees oli probleemiks. Ehk kui ta ei olnud rahul iseendaga, siis mingis, ma ei tea, kas ta käitus kuidagi või ütles midagi, millega ta ei olnud rahul, siis ta nagu koheselt suunas selle ümber, et hoopis mina teen valesti asju. Ma ei räägi seda, et ma olin puhas see, on ju, sest samamoodi tekitas tema minus neid asju. Ta trigerdas, me olime mõnusad trigerdajad üksteise jaoks. Aga, ja selle tõttu oligi kergem on ju näpuga näidata väljapoole, kui siis sissepoole vaadata. Ja ma olin kogu aeg süüdi milleski ja ta ei saanud aru, et ta süüdistab mind pidevalt. Ta ei saanud aru sellest. Ja mind tõsiselt nagu häiris see, see trigerdas mind ilmselgelt, on ju. Aga kui sa nagu igapäevaselt kuuled seda, et sa ei ole piisav, sa ei ole väärtuslik, siis ilmselgelt seda ei ole meeldiv kuulda. Muidugi tuleme jällegi selle juurde, kui ma iseenda sees ei tea, et ma olen piisav, ma olen väärtuslik,
ei paku endale seda, et ma olen iseenda see imeline kaaslane, kes siis pakub mul iseendale seda meeletut armastust siis iseenda vastu täpselt sellisena, nagu ma olen, siis mind trigerdabki selline asi, kui inimene kogu aeg käitub niimoodi, ütleb selliseid asju. Samamoodi väga tihti juhtub olema, mitte alati, palun, siin ei saa üks-ühele iga inimese puhul võtta, aga väga tihti kipub olema, et kui inimesed süüdistavad sind milleski, siis tegelikkuses on neil endal mingi teema sellega. Ma võin tuua näite ühest siis samamoodi oma suhtest, kus siis minu kaaslane süüdistas mind, et ma petan. Ta kogu aeg kahtlustas, et ma petan teda, mul on kellegiga mingi teema, ma sahkermahkerdan. Küll ta süüdistas mind, et ma olen huvitatud tema sõpradest ja kõigest muust. Mis ei vastanud kohe kindlasti tõele, sest minu jaoks oli siis silmad ainult tema jaoks. Ja mis siis tuli lõpuks välja, oli see, et tema sahkermahkerdas minu selja taga hoopis. Tema pettis mind ja teda häiris see nii palju, et see oli vaja kuidagi välja elada ja ta siis elas seda välja sellega, et süüdistab mind asjadest, mida mina tegelikult ei teinud, aga temale muutis selle asja kergemaks see, et kui ma muudan tema süüdlaseks, siis mul on palju kergem elada selle tundega, et ma petan teda või ma teen midagi sahkermahkerdan tema selja taga. Ja see, kuidas ma ütlen, aga see tulebki nagu sellest, et me ei oska iseennast armastada piisavalt. Me ei oska iseendale olla see imeline kaaslane. See, kus meil ei ole vaja trigerdada siis teist inimest või et ma pean meeletult otsima endale imelist kaaslast. Mul ei ole vaja otsida teda. Ta on alati olemas olnud, lihtsalt ma ei ole osanud rakendada, sest sina ise oled iseendale maailma parim kaaslane. See nüüd ei tähenda seda, et sul ei peaks kedagi kõrval olema, et suhted las jäävad, mitte seda. Lihtsalt mida rohkem sina rakendad seda, et sa oled iseendale see imeline kaaslane, kellega sa elu lõpuni koos oled, seda rohkem tõmbad sa enda ellu ligi just neid kaaslaseid, kes siis pakuvad sulle täpselt seda, mis sa nimekirja enne kirja said. Ja sa võid seda täiendada. Nagu ma ütlesin, peale seda webinari ole ja pane sinna veel rohkem kirja või kui siin jutu käigus tulevad mingid asjad, siis pane sinna kirja järjest. Ja kui sina oled see kaaslane iseenda jaoks, sellega sa, kuidas ma ütlen, siis sa armastadki iseennast. Ja mida rohkem sa armastad iseennast, seda rohkem täidad sa iseenda sees seda tühimikku, mida inimesed meeletult väljaspoolt otsivad. Enesearmastus kõlab nii nagu egona, mis mõttes on, mida ma armastan ennast, aga enesearmastus mõjutab tervet meie elu, absoluutselt kõike. Kui me ei oska iseennast armastada ja me ei paku endale seda armastust, siis on meie kõik tassid tühjad. Me saame iseendale siis selle armastusega täita kõik tassid. Me jõuame oma elus miljon korda rohkem asju tehtud. Me jõuame miljon korda kaugemale kui ilma selleta. Sest enesearmastust, nagu ma ütlesin, täidab meie tassid, kõik tassid,
tervisetassi, meie sotsiaaltassi, meie siis armastuse tassi, meie karjääritassi ja absoluutselt kõik. Jah, sõltub, kuidas sa seda rakendad, on ju, aga siin ongi see, et kui ma armastan ennast nii palju, pakun endale seda armastust ja täidan kõik tühimikud enda sees selle armastusega, siis see tähendab seda, et ma tervendan iseennast nii vaimselt kui füüsiliselt. Ma panustan alati oma heaolu nimel. Ma ei räägi sellest, et ma lähen üle laipade selleks, vaid lihtsalt see, et ma reaalselt alati valin, et ma iseendale ütlen jah. Ma siis võtan aega iseenda jaoks. Ma ei ohverda iseennast teiste nimel. Siis samamoodi, kui ma armastan iseennast, siis ma ei lase ennast kohelda kui jalamatti. Mis kahjuks kipub olema väga paljudes suhetes, dünaamikates. Ma ei räägi siin ainult romantilistest, vaid ka samamoodi sõprussuhted, perekonnasuhted ja lähedased, siis ongi kaaslased samamoodi, et absoluutselt kõik suhted. Igas suhtes on võimalus sul muutuda jalamatiks. Ja siit tuleb see, et kui ma ei armasta ennast piisavalt, siis ma olengi see jalamatt kõigi jaoks ja nende jaoks on see normaalne. Ja see tundub ka minu jaoks normaalne, kuni siis reaalselt ma hakkan iseennast armastama piisavalt, vähemalt piisavalt, sest selleni, et ma saan aru, et ma olen väärtuslik, ma olen piisav ja ma väärin parimat siin elus. Ja see enesearmastus aitab sul jõuda selleni. Enesearmastus aitab sul tervendada ära siis need kohad sinu sees, mis on purunenud nende aastate jooksul. Ja nende aastate jooksul on väga palju kohti, mis siis purunevad meie elus, mis teevad haiget, mis vajavad tervendamist. Vahet ei ole, see võib olla siis perega seotud, see võib olla kaaslastega seotud, see võib olla seotud siis sõpradega, see võib olla seotud tööga, see võib olla seotud kooliga. Neid asju on palju, samamoodi see võib olla seotud ka tervisega. Aga üks asi on kindel nende kõikide asjade puhul, et need asjad muutuvad siis, kui sina õpid iseennast armastama, olema iseendale see imeline kaaslane, kes hoolitseb sinu enda eest. Nagu lihtsalt sõna otseses mõttes, et sa kannad iseennast hõbekandikul. Hoolitsedes iseenda eest, siis oma toitumise eest, oma tervise eest, siis igas mõistes, et siia alla kuuluvad kõik need baastegevused, need vundament ehk siis toitumine, vee joomine, uni, kõik sellised asjad, aga kaasa arvatud kõik muu. See, et ma teen asju, mida ma armastan teha. Ma teen kirega asju, mida ma armastan teha. See on samamoodi enesearmastamine, et ma armastan ennast nii palju, et ma olen võimeline tegema asju, mida ma päriselt armastan teha, mitte et ma teen asju, mida ma vihkan teha. Siit tuleb samamoodi, kui ma ennast armastan, see enesearmastus on tugev, siis ma ei lase ennast töökohal kohelda halvasti. Ma ei lase töökohal tekitada endale stressi ja pinget, vaid ma valin töökoha, mida ma armastan teha. Ma lähen sinna rõõmu ja siis õnnetundega seda tegema. Ma olen rahul, mida ma teen.
Ja see on samamoodi enesearmastamine. Et ma valin selle tee, mis muudab mind õnnelikuks. Ma valin selle, mida ma armastan teha. Ma valin iseenda täie armastusega. Ja sellega siis ma valingi endale sobiva karjääri valiku siis, et ole kas siis mingi töökoha, oma ettevõtte, mis kellelgi on. See on erinev, sest mõni armastabki näiteks poemüüja olla ja see on suurepärane. Aga ta valibki endale töökoha selle, mitte mingi, ma ei tea, mis iganes asja, on ju. Samamoodi, mida rohkem sa armastad ennast, seda rohkem sa hakkad vaatama iseendasse. Sa hakkad märkama, kes oled sina, kui palju sa surud iseennast kogu aeg alla. Näiteks mina võin öelda seda, et mina olen siis pea 20 aastat iseennast kogu aeg alla surunud. Sealt tuli ka enesevihkamine, on ju. Et ma surusin ennast kogu aeg alla, sest maailm ei tahtnud aktsepteerida mind sellisena, nagu ma olin, on ju. Vähemalt mulle tundus see. Aga tegelikult ma ei jõudnud punkti oma elus, kus ma ei aktsepteerinud iseennast enam. Ma ei osanud armastada iseennast sellisena, nagu ma olin. Ja tänu sellele, et kui ma seda teha ei osanud, siis seda rohkem ma surusin iseennast alla. Ma ei julgenud olla mina. Olla see rõõmus inimene, kes on siis päris tihti satub tähelepanu keskpunkti. Ma kartsin olla tähelepanu keskpunktis. Selle ettevõtte loomine oli minu jaoks üks suurimaid samme minu elus, mis ma sain teha. Noh, peale selle, et enesevihkamisest enesearmastusse tulla, on ju, et see oli kõige suurem, aga järgmisena oli see ettevõte. See ettevõte on mind nii palju kasvatanud, nii palju nagu arendanud ja tänu sellele siis on ka tulnud ju need kõik coaching'u programmid ja koolitused, membership on kogu aeg täienenud sellest kõigest. Mina kasvan ja arenen ja kõik see teadmine kandub edasi minu ettevõttesse. See, mida ma jagan, kuidas ma jagan ja kõik need tehnikad, praktikad, mis ma olen siis läbi teinud ja mis ma olen ise loonud, on siis ja reaalselt toiminud, neid ma jagan. Aga see on üks suurimaid samme hüppekohti, sest ma tahtsin olla nähtamatu. Ma tundsin, et ma olen nähtamatu ja ma tahtsingi olla nähtamatu sellepärast, et kuna ma tundsin, et selline nagu ma olen, ma ei tohi olla, ma pidin kogu aeg olema keegi teine, on ju, siis ma tahtsingi olla jääda nähtamatuks, et inimesed ei näeks, kes ma päriselt olen. Nii. Ja tänaseks ma olen tegelenud meeletult, eriti läbi selle ettevõtte, siis sellega, et näidata siis inimestele, kes ma päriselt olen. Ja see kuulub enesearmastuse hulka, et olla see, kes sa päriselt oled. Armastada ennast nii palju, et sa tead, et ükskõik mis, siis ma olen ehe ja ma võin olla täpselt selline, nagu ma olen. Ükskõik, mida teised ei arva, mina olen mina ja ma armastan ennast sellisena, nagu ma olen. Ja siit tulebki, et olla nähtav, on vaja veel suurendada enesearmastust, et olla valmis tulla välja sellisena, nagu sa oled, siin rõõmustada, naeratada, jagada. Samamoodi, kes siis natukene must teab, ma olen tulnud siis esinemise ja kaamera hirmust. Olen jõudnud nii kaugele, kus ma teen igasuguseid laive ja siis webinare, vestlussaateid ja kõike seda, on ju.
2 aastat tagasi, natuke nüüd juba peale, ei julgenud ma kaamera ette tullagi. Ja tänaseks ma tulen säravana, jalg ei värise all. Sõltub olukordadest, vahel ikka annab tunda, aga muidu ma ei karda. Ma ei karda olla enam nähtav, sest ma olen iseendale andnud seda armastust ja julgust ja olnud see julgustav kaaslane, pakkunud seda meeletut armastust endale ja tervendanud seda haava, et ma ei tohi olla nähtav. Ja siin ma olen. Ja nagu ma ütlesin, absoluutselt kõik asjad viivad selleni tagasi enesearmastuseni. Kõike mõjutab meie elus enesearmastus. Meie paarisuhteid, meie teisi suhteid, siis meie karjääri, meie tervist, sest võin ausalt öelda, siis peale seda, kui mina tulin enesearmastusse üle, on minu tervis olnud 1,000,000 korda parem kui eelnevad 20 aastat. Vanasti mul olid kogu aeg mingid jamad, ma kukkusin kokku, mul olid ilged probleemid, asjad ja muutsin näos kogu aeg lumivalgeks ja mis mul kõik seal olid, onju. Ja tänaseks mul praktiliselt on üliharva mingid tervisega probleemid ja need tekivad tavaliselt sellest, kui ma olen läinud siis iseendaga natukene konflikti selles osas, et ma ei ole puhanud õigel hetkel. Et ma olen siis üle koormanud ennast liiga paljude asjadega. Aga siit tulebki samamoodi enesearmastus. Järjest parandan ennast selles osas, et ma puhkan, kui mul vajadus on. Ja see on üli super asi, mida sa saad endale teha. Aga kui sul puudub see enesearmastus, siis sa ei anna endale puhkust. Sa ei oska puhata. Sa ei oska võtta aega iseenda jaoks, et tegeleda iseendaga. Aga siin tekibki see, et mida rohkem ma ennast armastan, seda rohkem ma tean ja saan aru ja mõistan oma keha ja mida ma vajan. Et kui ma vajan puhkust, siis ma võtan selle puhkuse. Kui ma vajan midagi muud, siis ma pakun endale seda. Näiteks praegus seisus on minu jaoks, mida ma olen tundnud, et ma vajan, on siis organismis väike puhastus ja selleks ma joon sidruni vett, et puhastada siis toksiinidest oma keha. Ja ma ei tee seda mitte sellepärast, et inimesed räägivad, et see on kohustuslik, seda peab tegema. Ei, ma ei tee seda sellepärast, vaid ma teen seda sellepärast, et ma tundsin, et mu keha vajab puhastust sellest vanast kõigest jamast. Ja see on samamoodi enesearmastus. Absoluutselt kõik asjad, mida me teeme, on seotud enesearmastusega. Kaasa arvatud see, mis hambapastaga me peseme hambaid. Kas me peseme hommikul ja õhtul hambaid või me peseme 1 kord päevas hambaid või me ei pese üldse hambaid. See on täpselt samamoodi enesearmastus. Kui sa küsid, miks, kuidas see on enesearmastus. Meie hambad on samamoodi meie üks osa meist. Ja kui meie hambad on korras ja terved, on ka meie tervis palju parem ja me saame süüa ükskõik mis toitu. Kui meie hambad ei ole korras, on augud, on põletikud või siuksed probleemid, siis see tekitab tervesse kehasse muid probleeme. Jah, on ka võimalus sattuda siis veremürgitusse, mille tagajärjel on võimalus ka täitsa surra. Nii et see hambapesu on ülioluline osa. Hammaste eest hoolitsemine, see, et sa käidki nagu hambaarsti juures kontrollimas, et sul on hambad korras. See on samamoodi enesearmastus ja see tundub nii absurdne, et see on ju nii lihtne asi, et mis mõttes, aga
absoluutselt kõik asjad on. Kõik, mida me teeme iseendaga, mis olukordadesse me iseennast paneme, see on kõik seotud enesearmastusega. Ma võin teile rääkida veel sellist kogemust enesearmastuse puhul, siis kui ma vihkasin iseennast, on ju, et mul puudus enesearmastus, siis ma ei hoolinud, mis olukordadesse ma satun. Mul puudus hirm. Ja ma sattusin igasugustesse huvitavatesse olukordadesse tänu sellele, et ma ei armastanud ennast absoluutselt. Ja ma ei hoolinud, kas ma suren või ei sure või mis minuga saab. Ja tänu sellele olen ma siis sattunud olukordadesse, kus on mind relvaga ähvardatud. Olen sattunud siis olukorda, kus mul on joogi sisse midagi pandud. Olen sattunud olukorda, kus on peaaegu siis mind röövitud. Ühesõnaga, neid asju, olukordi on päris palju olnud, kuhu ma olen siis sattunud. Ja see on puhtalt sellest, et ma ei armastanud iseennast. Ehk siis tänu sellele, et ma ei armastanud iseennast, siis ma ei väärtustanud iseennast. Ja kuna ma ei väärtustanud iseennast, siis ma ei väärtustanud ka elu, oma elu. Ja mul ei olnud vahet. Ma läksin, tegin, olin ja ma nagu kordagi ei mõelnud, kuhu ma võin sattuda. Ja ma olen sattunud oma elus väga paljudesse olukordadesse, situatsioonidesse, ka kaklustesse, mitte enda poolt algatatud, vaid kahe kakluse vahele, meeste kaklus, et minna nagu lahku löömase. Ma olen ka teinud selliseid asju ilma mõtlemata sellest, et ma olen pisike tüdruk, kes läheb kahe suure mehe vahele või sinna kaklusele, et peatada kaklus. Eriti arvestades, et nad olid jookised. Jah, ma ei hoolinud sellel hetkel, kas ma saan seal löögi või ei saa löögi, sest ma ei hoolinud iseendast. Mul puudus enesearmastus enda vastu. Et nagu ma ei mõelnud isegi hetkeks ka mitte sellele, et kuule, sa võid mingi löögi saada või et see võib lõppeda väga halvasti. Mitte üheski nendes olukordades ma ei mõelnud sellele. Ja neid olukordi on palju. Ja nagu ma ütlesin, enesearmastus mõjutab nii palju. Enesearmastus mõjutab ka sinu und. Enesearmastusega seotult ma sain endale põlvevigastuse. Tänaseks on sellest üle 5 aasta möödas, kui ma sain põlvevigastuse. Ja see põlvevigastus tähendas minu jaoks siis sellist asja, et mu põlv valutas meeletult, aga mu põlv oli 3-4-kordne. Ja ma olin põhimõtteliselt voodirežiimis. Ma ei saanud väga liikuda, ma ei saanud väga midagi teha, ma ei saanud tööd teha, ma ei saanud nagu mitte midagi praktiliselt teha. Ja mulle tunduski, et elu on läbi. Ja see oli veel aeg, kui ma vihkasin iseennast ja mu põlv, ma käisin igasuguste arstide juures ja taastusravides ja kõiges muus. Ja mu põlv ei läinud paremaks, ta pigem läks hullemaks. Ja mu põlv esimest korda hakkas siis ravidele reageerima sellest hetkest, kui ma hakkasin tegema samme enesevihkamisest enesearmastusse. Ja minu põlv on tänaseks siis põhimõtteliselt täiesti korras. Et aeg-ajalt annab veel tunda. Aga see on ka siis, kui ma
iseenda sees on midagi vaja kätte võtta. Ehk siis tänaseks on minu põlv nagu mingi sihuke teadaanne, et kuule, sul on mingi asi üleval, et tegele sellega. Aga muidu mu põlv on täiesti tavaline, näeb ilus välja ja praktiliselt ei valuta siis üldse peale ainult nootkorrad. Et kus mul on vaja siis mingit sammu teha oma elus, et mingit muutust ette võtta. Ja see põlvevigastusega seotud, et see paranemine reaalselt iga sammuga, mida rohkem hakkasin iseennast armastama, seda paremaks mu põlv läks. Ja see on täiesti uskumatu, et kui palju mõjutab enesearmastus meid tervenisti, kaasa arvatud meie tervist. Sest sõna otse mõttes minu põlv, ma olin jagelesin siis selle põlvega aastaid tegelikult ja asi ei paranenud. Asi hakkas täpselt siis paranema, kui ma reaalselt hakkasin enesearmastusse, nagu enesevihkamisest enesearmastusse liikuma. Hakkas kaduma paistetus, hakkas vähenema valu. Jah, ma ei ütle, et ma ei teinud ühtegi ravi, ma tegin ravisid asju ka ikkagi. Et ma nagu toetasin teda erinevates kohtades taastusravidega ja siis ka siin plasmaravi ja ultraheliravi ja siis laserravi ja lööklaineravi ja mis kõik ravid mul olid siin. Et ma toetasin ennast väga palju, et see põlv terveneks. Aga kõik eelnevad ravid, mis ma tegin enne seda, kui ma enesearmastusse läksin, enne seda ei toiminud. Mitte midagi, mingit muutust ei olnud. Kuni siis reaalselt see, kui ma hakkasin iseennast siis armastama, siis sellega seoses hakkas ka minu põlv reaalselt paranema. Sa hakkasid nägema, tundma, et asi paraneb. Asi on paremaks läinud. Ja täpselt samamoodi on enesearmastuse puhul. Et mida rohkem sa tegeled enesearmastusega, mida rohkem sa armastad, pakud iseendale armastust. Oled see imeline kaaslane iseendale. Seda rohkem hakkab terve sinu elu muutuma. Nii nagu minu see põlvega, et mu põlv hakkas tervenema, samamoodi minu suhted lähedastega hakkasid muutuma. Minu siis karjäär samamoodi, et tööga asjad hakkas muutuma, minu tervis muutus, minu siis migreenihood. Mul oli vanasti põhimõtteliselt igapäevaselt hakkas vaikselt olema juba migreenihood lihtsalt erinevate tugevustega, aga põhimõtteliselt mul kogu aeg pea valutas. Tänaseks päevaks siis on see jõudnud nii kaugele, et mul lööb migreeni välja ainult siis, kui ma olen ennast üle koormanud. Ehk siis läbi põlemisel, kui ma hakkan sinna jõudma, siis lööb minul migreen välja. Ja need asjad on kõik omavahel seotud. Ja kui sa soovid, et sinu elu läheks paremaks, vahet ei ole, mis eluvaldkonnas, siis ainus asi, mis seda reaalselt hakkab muutma, on see, kui sa tegeled enesearmastusega. Kui sa pakud iseendale enesearmastust, oled iseendale see imeline kaaslane, see nagu fantastiline kaaslane. Minu jaoks isiklikult ei ole fantastiline kaaslane see, et prints valgel hobusel, vaid minu jaoks noorena oli siis imeline kaaslane siis superkangelane, kes tuleb ja päästab mind. See oli siis minu jaoks noorena see imeline kaaslane. Ja tänaseks päevaks see imeline kaaslane minu jaoks olen mina ise. Mina olen see superkangelane oma elus iseenda jaoks. Ja see tuli läbi enesearmastuse.
mis on siis aidanud kaasa imelisele elule, et ma armastan oma elu, ma nagu hindan seda meeletult ja ma olen tõesti õnnelik. Et see, kus ma olin näiteks 5 aastat tagasi, see oli üks raskemaid siis punkte minu elus. Aga tänaseks on selle 5 aasta jooksul muutunud nii palju asju, et ma ei oska isegi sõnadesse panna, kui palju muudab enesearmastuse elu. Sest 5 aastat tagasi ma veel vihkasin ennast täielikult ja see, kuhu võib jõuda sellega, et sa armastad iseennast meeletult, pakud endale seda enesearmastust, oled iseendale see suurepärane, imeline kaaslane, keda me nii väga tahame ja oleme otsinud. Ja sa annad seda iseendale. Sa oled see inimene iseendale. See lihtsalt muudab nii palju su elu ja sellega jõuad sa ka tegelikult õnneliku eluni. Jah, neid etappe, neid protsesse, see ei toimu üleöö, et see võtab aega. Aga iga see samm, mis sa enesearmastusega teed, iga see kord, kui sa pakud iseendale seda imelist kaaslast, oled iseendale see imeline kaaslane. Iga see samm viib sind lähemale ja lähemale meeletu õnneni. Iga samm muudab sinu elus midagi. Ja sinu valik on see, kas sa tahad, et sinu elu muutuks, et sa saaksid öelda, et ma elan õnnelikku elu ja ma olen rahul kõikide eluvaldkondadega. Kui sa tahad jõuda selleni, siis algus on sinust endast. Või algus algab sinust endast. Ehk siis ole iseendale see imeline kaaslane. Armasta iseennast sellisena, nagu sa oled. Ja ma tean, see ei ole kõige kergem tegevus. Uskuge mind, ma olen väga hea siis kogemusega selles osas, et see ei ole kõige kergem. Aga ma loodan, et teie vähemalt ei ole jõudnud punkti, kus sa oled enesevihkamises. Nii et kui sa ei ole päris sinna jõudnud, siis on päris palju kergem enesearmastusega tegeleda ja jõuda enesearmastusse. Kui sa oled enesevihkamises, siis see on täielikult võimalik tulla enesevihkamisest enesearmastusse üle. Nii et ei ole vaja muretseda, kõik on võimalik siin elus. Ja sellega seoses siis palun peale seda webinari täida oma see paber kõikide imeliste omadustega, millist imelist kaaslast sa soovid ja pane see endale silmadega nähtavale kohale ja iga päev loe seda endale. Loe seda iga päev endale, tuleta endale meelde ja paku iseendale seda imelist kaaslast. Ole sina ise see imeline kaaslane. Näiteks, kui sa paned sinna kirja, et minu imeline kaaslane viib mind restorani sööma või viib mind kohtingule. Mine iseendaga kohtingule. Vii ennast välja. Söö uhkesse restoranis. Mina olen teinud seda. Mina tegin see, või nagu ma olen varem ka seda teinud, aga see aasta siis oma sünnipäeval ma läksin iseendaga siis kohtingule ja läksin välja sööma. Viisin ennast välja sööma ja kinkisin endale šokolaaditahvli, mida ma siis olin tegelikult väga tahtnud. Ja see oli väga vahva kogemus.
mida ma kindlasti soovitan siis teil kogeda ja absoluutselt kõik siuksed asjad, et ole iseendale see imeline kaaslane. Ole see superkangelane või see prints valgel hobusel, et ja noh, meeste puhul siis just vastupidi on ju, et see printsess või kuninganna või mis teil sellega on, samamoodi supernaine siis, et ole see enda jaoks, see ei tähenda seda, et sa pead olema nagu minema siis nagu rolli vahetama hakkama, mitte seda, lihtsalt paku endale neid võimalusi, neid asju, sellist hellitust, hoolitsust, kaitset, mis sa tunned, et sa tahad, et su kaaslane sulle pakuks. Hakka seda endale pakkuma ja vaata, mis juhtub sinu elus, sest ümberringi inimesed hakkavad ka sulle seda pakkuma. See on nagu, sa oled põhimõtteliselt nagu magnet ja nii ongi. Vot. Ja palun, ma väga nagu paneks südamele seda, et kohtle ennast imeliselt. Sa väärid seda. Sa väärid imelist armastust, imelist kohtlemist ja mis põhiline, sa väärid armastusega täitmist enda sees tühjad kohad. Armastusega tervendada iseennast. See on lihtsalt imeline ja võimas tunne. Palun, armastus on kõige võimsam energia siin terves universumis. Ja mida rohkem sa mõistad seda ja mida rohkem sa armastuse energiat, tõelise armastuse energiat kasutad oma elus, seda rohkem tõmbad sa ka samamoodi imelist armastust ligi igas eluvaldkonnas. Ja suur aitäh teile tänase siis webinari eest. Kui on huvi, siis lähemalt tutvuda, rohkem teada saada siis minu tegevustest ja siis issand, mul mõte kadus ära. Ühesõnaga on rohkem huvi saada teada minu siis tegemistest või minu kursustest, koolitustest, siis saad leida minu kodulehelt kogemusjaelamus.ee. Saad leida väga palju huvitavat materjali ja infot selle kõige kohta ja lisaks ma pakun teile kõigile siis tasuta 30-minutilist kõne minuga, et rääkida siis individuaalselt teie elus just praegu toimuvast ja kuidas edasi liikuda. Ja mainin ka täna ära, et mul on ka membership, mis on kõigest 11 eurot kuus, kus siis on väga hea algus enesearmastuse puhul, et kuidas pakkuda siis endale seda võimast kaaslast. Et vaata lähemalt. Ma lisan lingi ka siia juurde, kui on huvi ja kohtume juba meie kõnes. Olge tublid ja armastage iseennast ja lihtsalt olge võimsad. Tšau!